Tiyeni tigawane mawu ochokera buku la Agalatiya mutu 3 ndime ya 23. Koma chisanaze chikhulupiriro, tinasungidwa pomvera lamulo, wotsekedwa kufikira chikhulupiriro chimene chikavumbulutsidwa bwinobwino. Awa ndi mawu amene ndafuna kuti tilingalire masana ano, makamaka nchifukwa chani Mulungu anapereka malamulo ku dziko lino lapansi kwa nthawi yoyambirira pamene Ambuye wathu Yesu Khristu anali asanafike ku thupi pa dziko lino lapansi. Ndipo lamulo limagwira ntchito yanji kwa anthu pa dziko lino lapansi? Namba 1, tiona kuti lamulo linatikonzekeresa mpaka nthawi yobwera Yesu kuti lonjezano la Mulungu la uthenga wabwino likwaniritsidwe. Ndipo pa namba 2, tiona kuti ntchito yoonekeratu ya lamulo ndi kulesa anthu osamvera ndi opandukira. Pa namba 3, tiona kuti ntchito yeniyeni ya lamulo ndi kuzindikirisa tchimo. Izi tingazipeze pa Aroma 3 ndime yake ya 20. Lamulo ndi limene limatidziwisa utambwali wathu. Koma tsopano funso likhale ili: kodi ndi chifukwa chani lero lino kufikira pano anthu ambiri akukakamirabe kusamira pa lamulo? Kodi Baibulo limanena chani pa nkhani ya chipulumutso? Baibulo limatifotokozera kunena kuti palibe munthu amene azayesedwa wolungama pa kusamalira malamulo. Izi zikufuna kutanthauza kuti lamulo lili pamenepo makamaka kuti likatizindikirise vuto lathu. Lamulo linali pamenepo monga namkungwi kuti akatifikise kulonjezano la Mulungu, akatikumanizise ndi Yesu Khristu. Ndipo tsopano pamene takumana ndi Yesu Khristu, mu nthawi ya Yesu Khristu, sitilinso anthu amene tikumvera lamulo, chifukwa lamulo linali monga namkungwi amene amatithandizira kuti tikakumane ndi Yesu Khristu. Ndipo pamene takumana ndi Yesu Khristu, tili oyenera kukhala ophunzira mwa Yesu Khristu, ophunzisidwa chikhulupiriro choona mwa Yesu Khristu. Ndipo Yesu Khristu ndiye yekhayo amene anaseza udindo wonse wa lamulo pamutu pake, makamaka pamene iye tsopano anavala udindo wa kuthesa malamulo. Ndipo tsopano lamulonso lilibe mphamvu pa Yesu Khristu. Koma Baibulo likunena kuti ngati tikufuna chipulumutso, tikhulupirire mwa Yesu Khristu amene anamva zowawa pa mtanda chifukwa cha machimo athu, amene anaseza mphulupulu zathu pa mtanda. Ndipo lamulo sitikunena latha, koma lamulo lilibe chikhalire pamenepo kutizindikirisa kuti ili ndi tchimo. Lamulo lilibe pamenepo kutisusa kuti pamene wachita izi walakwa. Koma chipulumutso sichipezeka pa lamulolo, koma chipulumutso chilipo mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndipo lamulo lili pamenepo monga chizindikiriso cha tchimo. Ndipo lamulo limatiziwisa chimene ndi choyipa, koma chipulumutso chilipo mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndipo tsopano tiyeni tidalire Yesu Khristu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa miyoyo yathu. Ambuye akudaliseni chifukwa cha uthenga umenewu.